Tapi he, dari langit ketujuh bertemu dengan Nabi Ibrahim, menre'ni Nabitta. Apakah langsung ke Sidratul Muntaha? Ternyata tidak, Pak. Leppangi Nabitta okko Baital Makmur. Tadi Baital Maqdis. Baital Makmur ko ini onroanna malaika'e beribadah kepada Allah. Mulai sejak diciptakannya malaikat itu sampai datangnya hari kiamat, ko ini tuli mattawapo malaika'e sampai datangnya hari kiamatnya Allah. Di Baital Makmur makkadai malaikat Jibril, "Muhammad, ai de' nakulle menre. Appanna-appanna menreka Muhammad, ancuruka." Makanya ale-alena mani Nabitta siruntu Puang Allah Ta'ala. Menre ko Sidratul Muntaha, de'pa nasiruntu Puang Allah Ta'ala ternyata, Pak Ibu. Tapi menre si Nabitta yang namanya istawa. Okkoni onroanna Puang Allah Ta'ala, siruntu sibawa Nabitta. Mabbarasallangi Nabitta, aga barasallanna Nabitta? Attahiyatu mubarakatu salawatu tayyibatu lillah. Stop, stop. Najawabpi Puang Allah Ta'ala, "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullah wa barakatuh." Stop, stop, stop. Najawab si Nabitta, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Tabe, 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 pae. Okko ini. Ko massempajaki na to mattahiya, aja tabampe lao pada ko nalelluki bokka mamang. Attahiyatu barakatuh salawatu tayyibatu. Assalam. Tabe, tabe. Tabe bunda di. Iya, aja, aja. Usahakangi tapolo-polo okkoe nasaba magi adanna Nabitta Puang Allah Ta'ala, lalu kemudian najawab si Nabitta, "Attahiyatul mubarakatuh salawatu tayyibatu lillah." Onroki cinampa mua. "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh." Onroki si cinampa. "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Asyhadu an la ilaha illallah." Idi mani. Okkoni, Pak. Ibu, Dek. Tapolo-polo, oke. Mabbarasallangi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebuah kehormatan baginda Rasulullah bertemu dengan Allah. Najawab Puang Allah Ta'ala, "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullah. Saya sudah rahmati engkau ya Muhammad. Saya akan selamatkan engkau ya Muhammad." Apa kata Nabi Muhammad? Najawab, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Tapasalamaka Puang, tapi tapasalama toi hambamu yang soleh dan soleha. Siapa mereka yang dimaksud oleh baginda Rasul? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ipakolingi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, masya Allah, la yadzuqul khaira illallah. Bismillah, masya Allah, la yusrifus su'a illallah. Bismillah, masya Allah, ma kana fa min ni'matin minallah. Bismillah, masya Allah, la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Ila akhiril ayah, sadaqallahul azim. Wa sadaqa rasulun nabiyil karim. Wa nahnu ala dzalika minas sholihin wa syakirin. Walhamdulillahi rabbil. Yang kami hormati, yang kami muliakan, alena tomatoatta, tomalebbita, Bapak Kelurahan, Kepala Kelurahan Manarang. Sehat-sehat ki selalu, Pak Andi. Kami hormati, yang kami muliakan, Ketua Takmir Masjid Al-Ikhlas Buah. Kami hormati, yang kami muliakan, beliau yang sudah melantunkan ayat suci Al-Quran Al-Karim. Insyaallah. Kami hormati, yang kami muliakan, Bapak Imam Masjid Al-Ikhlas Buah. Yang kami hormati, yang kami muliakan, tokoh agama, tokoh masyarakat yang hadir, tokoh perempuan, majelis taklim, tapi mohon maaf, saya tidak bisa sebutkan ki namata siddi per siddi. Satu per satu maksudnya. Terkhusus kepada Menteri Perhubungan, Ustaz Jun, nah, Ustaz Junaidi. Iya, alena talipongi karo. Iya, kadang ke waktu ta ustaz makkada kau baik, insyaallah. Kita kondisikan. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Ibu, Pak Besti. Oh, Masya Allah. Sehat-sehat maneng moki? Alhamdulillah. Namu degaga dui bunda ya koto sehat, alhamdulillah. Iya, di. Tongeng moga. Oh, iya. Daripada mega dui na to malasa, Pak, di. Iya, kira-kira kegae tapi lai, Bu. Degaga dui tapi to sehat daripada mega dui na to malasa. Ya, makanja Ustaz, to sehat na mega dui, alhamdulillah. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir aja na namitta. Perjanjian jolo, Bu, di. Jam 9 pajani. Ya. Arua mani manne. Berarti 9.30 pajani, Dek. 9.30, Dek. Oke, 9.30. Jam 10. Tau melo mabbuno Ustaz, ye. Namu je tu maponco caramae, Bunda, ya ko tama manamui di, daripada malampe na tama sitengnga mi maja. Kira-kira kegae tapilei? Maponco ega atau malampe ega, Ibu? Ayo, Bu. Maponco ya atau malampe? Malampe, eh? Taulle moga. Maksudnya taulle maneng moga. Tapaham maneng moga maksudnya kero. Oh iya, alhamdulillah. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah, cek dina makkada takziah. Sidang jamaah Isra Mi'raj yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa kata Rasulullah? "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman." Barang siapa yang melangkahkan kakinya di satu tempat, kata Allah, niatna melo ilo mattuntu paddissengeng. Alhamdulillah, malam ini kita memperingati Isra Mi'raj. Tapi Bunda, niatta lo mammiraja aga? Pak Besti, aga niatta lo mammiraja? Beppa? Maringkalinga naseha aga? Apa kata Rasulullah? "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah." Barang siapa yang hadir dengan niat ingin mendengarkan nasihat agama, melo ilo mattuntu paddissengeng, maka dia Nabitta, maka dia sedang meringankan langkah kakinya masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Masya Allah. Jokka-jokkana je tallokkoi pae. Masya Allah. Itulah usaha untuk meringankan langkah kaki kita ini masuk ke dalam surganya Allah. Ini yang pertama. Yang kedua, apa kata Rasulullah? Appalanna tudang-tudanna ummaku ya kuangke sipulung-pulung, niatna melo elo maringkalinga agama, appalanna tudang-tudatta ye Pak Ibu e. Apa kata Rasulullah? Padai appalanna ya koto massempajang sunna 1000 rakaanna. Masya Allah. Oh, Pak. Oh, tinro maneng, Pak. Oh, Pak. Semangat. Oh, Pak. Puranaki massempajang sunna 1000 rakaanna, Pak? Arua lagi rakang, siabbuki paccappu di, Besti. Arua lagi rakang, Bunda, tabe. Apalagi ko 1000 rakaanna, micawe si. Micawe si kira-kira sekitar 12 hari, tanggal siaga ni, Pak? Iya. Di? Oh, Besti. Insya Allah, Isra Mi'raj kita pada malam ini bisa disaksikan lewat YouTube. Makanya tabe pae, kemana mo HP Android, Pak? Tanya itu ke HP center ini. Tabe Bunda, tabe Padi. Ya, ko sementara makkata-kata niki apa istirahat-istirahat ki, melo ki matinro. Sappa-sappa ki penceramah. Jangan lupa buka YouTube, ketik Nukman Besti. Masya Allah. Nukman Besti, itu nama channel saya, Bunda. Insya Allah Isra Mi'raj kita malam ini bisa disaksikan 10 tahun, 20 tahun, bahkan 50 tahun, 100 tahun yang akan datang. Engka mopi ko YouTube, anak cucu kita masih bisa melihat. Wih, hadir ji biasa nenek e, kakek e. Wih, mate maneng ni kasi. Wah, bisa disaksikan lewat YouTube. Dek, jangan lupa like, comment, and share. Masya Allah. Wih. Dan juga subscriber Besti. Ya, subscribe maksudnya, Bunda, Dek, subscribe. Yang mensubscribe saya punya channel Nukman Besti, saya doakan dipanjangkan umurnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal. Sabar ko, sabar ko, dia tu kuita. Jadi tabe Budi, appalanna tuda-tudatta pada ko to massempajang sunna sisebbu rakang. Alhamdulillah. Arua lagi rakanna siabbuki paccappuhi, Pak. Apalagi ko de tona gaga isinna imangnge. De na gaga pada. Makanya di satu masjid tabe, tapi ya ko imatta iya, wah, kanja. Iya. Ada saat di ko suarana Rhoma Irama. Iya, iya. Biasa ko aku yang berjamaah, beliau imam karakaca. Pada to aja saddi ko saddanna oma. Iya, iya, iya. Alhamdulillah, iya toja itu ko to. Mappuasa ki sesso, Pak. Mappuasa ki sesso, lettu siki ko masigi e, melo ki massempajang tarawih, iruntu manahi madegaga isinna. Allahu Akbar. Iza zulzilatil ardu zilzalaha. Makkedai makmum, "Au, de nakulo mattarawih, bo." Di, Pak, di? Iya. Tapi iyo ko tu makanja imangnge, mappuasa ki siasso, losiki masigi mabbarajama. Allahu Akbar. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Makkeda jamaah, pada moja saddi kokoki wakka. Wakka? Ammani? Aja na mabela, makka. Wakka na. De naseddingi natari dompe'na. Ala ko 2000. Tiki, tiki, tiki. Iya, betul. Iya, iya, ko makanja imangnge, tapi ko majai, wai, namu melo napassu dui mancaji to. Ais, aja ba, apa kiri-kiri. Iya, Pak. Iya, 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 iya. Itulah salah satu bentuk masjid. Ketika kita ingin lihat bagaimana caranya memakmurkan masjid, ya, ada tiga rahasianya ternyata, Pak. Yang pertama adalah pabbanna masigie. Iya, ko makanjai pabbanna masigie, insya Allah mega jamaahna masigie. Apalagi ko subui. Tau antara meloki matinro sibawa passempajang, Pak. Nasaba beda itu pabbang iwajae sibawa de'na iwaja. Iwaja moga pabbanna ko masigi ta? De'na iwaja. Oh. Iya, ko engka duina masigi ta, Pong. Tawaja mui 50 sebbu siuleng. Iya. Beda itu tanggung jawabna pabbang iwajae sibawa de'na iwaja, Pak. Meloki mangkalingi pabbangi wajae? Ayo, Bu. Meloki mangkalingi pabbangi wajae? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Iwaja. Iwaja. Akkutana Herre, naseng iyaro de'na iwaja, tangkalinga Herre. Tayo ngaji, tayo ngaji. Iya ko pabbang de'na iwaja, Pak. Iyolo yorena na iya banna. Tau koro, Pak. Allahu Akbar, Allah. Makkeda jamaah, abbanna ko melo ka matinro. Masya Allah. Jadi pabbanna masigi, Pak. Dek, yang pertama. Yang kedua, imanna masigi tau, alhamdulillah. Iya. Iya, ko makanja imanna masigi. Yang ketiga, pappaccinna masigi. Tawajai, waja moga? Ah, iya. Wajar ko mapaccing masigita, iwaja. Iya, ko napaccing. Tapi ko de'na iwaja pa tau e. Wih, aja tasuro bawang ita, Pak. Wah, ikhlas, ikhlas susah semua. Bolana Puang Allah Taala cocok, nyanre itu ikhlas e. Tau melo kasi manre itu. Iya. Tapi, Pak, jadi perkara ikhlas itu, Pak, ita matoji kondisina tu e. Iya. Aja na makkeda bolana Puang Allah Taala, wih, ikhlas ki appalang, coconi. Iya, macca ki tu idi. Oh, sidang jamaah yang dimuliakan Allah, punya tanggung jawab yang besar, koi pagaji. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, aja na tomitta, terutama nak masalah Isra Mi'raj. Dek, iya, Pak, madalan ni wenni, mabela bola lisu. Dek, kuan dipailoi bola, Pak. Iya. Lalu gamaki ko jalangan dipailoi, engka tu pabbalu buroncong panas. Biasa ki melli, Bunda? Oh iya. Kebetulan yolo bola itu na kontrak. Iya. Leppa mokki tapau yasenna Nukman Besti. Iye, insyaallah. Iye, iya pampajai. Iye, tamudah moi, Bunda. Iye. Iya ko esso Juma ilo mokki okoro. Kada ustaz sempajai. Napuda matoka tukang katoppa makaro. Iye, tapi aja nana suasso ki lawa. Iya, aja. Iya, tetap mo yasangnge okoro, Bunda. Dek, insyaallah. Ko tacciceng-ciceng. Iya. Apa ya to, ko makkoli-koli mangingi matoki tu. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Subhanalladzi asra bi abdihi lailan minal masjidil haram. Ya ko meloki mabbicara Isra Mi'raj, natabi profesor manenni. Tapala mateni je itu Isra Mi'raj. Bukan main ko siaga ni uruta. 79, oke ra, 50 ni taung mangisra Mi'raj. Alena tomatoatta. Setiap tahun, dek. Napala mateni ko Isra Mi'raj mani, pai. Di luar kepala ni. Pasti makkeda, aja ni je tuli mupau itu, Ustaz, ele moje itu yang kalinga 70 tahun yang lalu. Ih, tapi barakka'na, Bunda, barakka'na, Pak. Hadir seperti ini berkah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan iya natuda-tudatta e kaminang napurio Puang Allah Ta'ala, Pak. Saking napuriona Puang Allah Ta'ala, nobbi malaika'na Puang Allah Ta'ala. Kat! Kusengaja memang to, Pak, Ibu. Ya, ku engka to cakkarudu. Wah, maga si jero Ustaz ro. Nobbi malaika'na Puang Allah Ta'ala. Kak, malaika. Sami'na wa ata'na, era parenta. Engka tu atakku okko buai, masih al-ikhlas. Noko. Saksikan, wahai malaikatku. Siap. Parenta dilaksanakan, Puang. Malaikat OTW. Iparentangi okko Puang Allah Ta'ala hadir menyaksikan kita pada malam ini, Pak Ibu. Tidak hanya menyaksikan, tapi juga berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa doa malaikat? Puang, sininna atatta iro engkae okko masjid buah. Jangan Engkau biarkan dia tinggalkan tempat duduknya, ya Allah, sebelum Engkau ampunkan segala dosa-dosanya. Alhamdulillah. Masya Allah. Njo opa tasalai tonra tudangatta, Pak. Tasemo tu disanga njo. Oh. Oh, tai. Oi, Bu. Depa tasalai onro tudangatta. Ih. Depa tasalaiwi masigita. Pura yaddampengi ni sininna dosa-dosata okko Puang Allah Ta'ala. Inilah doa malaikat. Ih. Jadi iya ko masalah ceramah mani iyaleng moje tu. Iya. Namu ustaz pole kenro, "Subhanalladzi asra bi abdihi lailan," pasti ro ae dalilna. Dia nama dilesse, makkada tabarakalladzi biyadihil, oh, masalah amateang itu, besti. Pasti subhanalladzi asra. Maha suci Allah yang telah memperjalankan hambanya. Jadi perkara Isra Mi'raj. Iya tu disanga Isra Mi'raj. Iya tu yasengnge Isra Mi'raj, Pak Ibu, berjalan di waktu malam menurut bahasa. Jadi nigi-nigi tau jokka wenni, Isra asenna itu. Ya, tapi, Pak, menurut bahasa, Isra itu berjalan di waktu malam. Jadi ko jokka wenni ki Bunda Besti, oh, Isra. Oh, malaga siwa lakkainna, nabawa maneng kuburna. Weh, Santi, melo ko kenro, Isra. Berjalan di waktu malam. Iya, itu yang dimaksud Isra, Pak. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diperjalankan oleh Allah. Jadi, iya Isra Mi'raj tania elokna Nabitta, elokna Puang Allah Ta'ala. Diperjalankan Rasulullah dari Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Tapi ternyata, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, de na langsung pale ipajokka Nabitta dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Apa nangka, Ustaz? Yang pertama, ipaleppangi Nabitta setelah perjalanannya, nasaba iyaro wettu Nabitta ihibur yokko Puang Allah Ta'ala. Kenapa dihibur oleh Allah baginda Rasul? Mate bainena Nabitta 25 taung sibawa, Pak. Melo-melo kenro, Bang? Ya? Oh. Ya. Akar, Kak. Itu kajena Nabi Cairo. Ah, ternyata melo item. Isra, Isra. Masya Masya Allah. Jadi, iyaro wettu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai dihibur oleh Allah nasaba mate kasi bainena Nabitta Siti Khadijah, Pak. Oh, Pak. 25 taung sibawa benena Nabitta, lalu kemudian lele lao ri pammasena benena Nabitta Khadijah. Inilah yang membuat baginda Rasulullah bersedih. Masara nyawa kasi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bersedih luar biasa. De namitta matena benena, Pak. Mate si amurena Abu Thalib. Iya, pertanyaannya kemudian, Pak, kira-kira ko mate ibu, masih mau nyamata? Itulah baginda Rasulullah. Kalau kita mau teladani, Pak, keteladanan Rasulullah, menanamkan keteladanan Rasulullah. Mate bainena Rasulullah, wih, liwa sara nyawana Nabitta. Akhirnya, ya. Oh, masara nyawana. Aja moto pada Haji Kadir roko untuk, sungguh minasa Pak Haji Kadir. Iyaro Haji Kadir nappa siminggu matena benena botting. Bahaya Haji Kadir ye. Nappa siminggu matena benena botting, Pak. Ilao yoko majelis taklim e. Assalamualaikum. Makkeda Haji Kadir, "Niga jero?" "Iya jaje. Niga je?" "Iya je majelis taklim na buai." Contoh mi jalan ceritana. Aji, lemmuna nyawata Aji we, nappa siminggu matena Aji makkunrai lona ki botting. Makkeda Haji Kadir magai. Natenna to duimu. Bah. Makkedai majelis taklim e, Aji, depa kasi namarekko tu kasi kuburu'na Aji makkunrai e, ujukna e, okko kuburu e botting ni, makkeda, de memang namarekko nasaba pabbosiangi makkukue. Makkedai majelis taklim e, Aji, lo mapparingerrangi ki, uparingerrangi mi, makkeda nappa kasi siminggu tu matena Aji makkunrai lona ki botting e. Makkedai Aji Bakri, oh, melo ma muparingerrangi. Aja na naiya mbo muparingerrangi, aja na naiya. Ih, maga tosi, engka ro he bali bola he Haji Mamu e. Ih, maga tosi tu Haji Mamu. Engka ro Haji Mamu e, depa namate bainena botting ni ero lo pangajaki. Haji Bakri sungguh binasa, Pak. Masara nyawai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nasaba lele ri pammasena bainena, makkotoparo amurena. Akhirnya masuk ke dalam Ka'bah. Di dalam Ka'bah itu, Pak, di sisi Ka'bah ada namanya Hijr Ismail. Pole maneng ni Makkah? Pole ni Makkah? Elo lalo ki Makkah, Pak. Oh, Besti. Pole maneng ni Makkah? Lo lalo ki Makkah, Bunda? Loki. Tapassa aleta lo Makkah, sassakkale gammaki. Ustaz, iya tu lo Makkah, Ustaz, doi maega poi, salah pahangi. Tania to megai duina lo Makkah, tania. Iya tu to lo Makkah tau yobbi e ko Puang Allah Taala. Iya ko nobbi ni Puang Allah Taala, insya Allah akan dimampukan oleh Allah. Nasaba ko meloki mabbicara to mega duina, Pak, Ibu, taro bali bolaku e. Tellu tingka bolana, Pak, mega otona, mate ega waramparanna, Pak. Depa nalo Makkah lattu makkukue. Mapanangka, Ustaz? Cina. Iya ko tondi poele, Pak. Mega tu Cina. Masya Allah. Iye, langsung bawa lagi. Okkoni ro matinro-tinro Nabitta di Hijr Ismail. Lalu kemudian makkedai Puang Allah Taala, "Jibril, engka tu e, masara nyawa itu e, kekasihku Muhammad e. Loko mo bikanga, obikanga lo mai." Masya Allah, noi Jibril, "Muhammad, nobbiki Puang Allah Taala." Makkedai Nabitta, "Wah, mapanangka Jibril, sengnge nobbiki." Insya Allah. Sebelum ipajokkai Nabitta, ibissaiwi jolo atinna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dibedah dadanya. Ini menunjukkan kita umatnya sebelum bertemu dengan Allah, mesti harus ki, iya, Pak. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebelum bertemu dengan Allah, ibissaiwi wae Zamzam arona Nabitta. Iya. Bukan berarti beliau banyak dosa, tapi ilisekiwi hikmah, ilman, ilman, au yakin. Diisi hikmah oleh Allah, oleh malaikat Jibril. Iya. Diisi ilmu. Kenapa? Untuk bertemu dengan Allah. Inilah mengisyaratkan makkeda sebelum siruntuki Puang Allah Ta'ala, mesti harus ipaccingi jolo ale dengan melaksanakan wudu. Iya. Baik. Purani ipaccingi arona Nabitta, ipajokkani dari Masjidil Haram, ternyata tidak langsung ke Masjidil Aqsa, tapi ipaleppangi okko Madinah. Makkedai Nabitta, "Jibril, ma haza makanun ya Jibril, onrong aga ye?" Makkeda Jibril, "Muhammad, assampajang sunnaki jolo ruang rakang." Assampajangi Nabitta, lalu kemudian makkeda Jibril, "Muhammad, engkau nanti akan berhijrah di tempat ini." Itulah sehingga Rasulullah berhijrah dari Mekah ke Madinah. Dari Madinah apakah langsung ke Masjidil Aqsa? Tidak. Ipaleppangi okko Bukit Tursina. Okko ini onroanna Nabi Musa alaihi salam menerima kitab Tauratnya, lalu kemudian Musa berbicara dengan Allah, okko ni Bukit Tursina. Bu. Oh, tinro tu. Bu. Kenal Nabi Musa? Kenal di mana kisahta? Tahu. Iya, tahu, tahu. Di Engka to pura kutanai makkeda kenal Firaun, naseng kenal Ustaz, makkeda kau melo ka masiga rewa iya. Engka keluargana Firaun. Ayo, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Dari Bukit Tursina apakah langsung ke Masjidil Aqsa? Tidak. Ipaleppasi Nabitta ko Baitul Lahmi. Purai massempajang dua rakaat, makkutana Nabitta, "Ma hadza makanun ya Jibril?" Onrong aga tosi? Makkeda Jibril, "Okko ini jaji Nabi Isa alaihi salam." Dari Baitul Lahmi, ibawani Nabitta lo ko Masjidil Aqsa, lattu ko Masjidil Aqsa, beliau memimpin sholat. Lalu kemudian makmumnya adalah Nabi dan Rasul 24, tau mate maneng makmumna. Inilah mengisyaratkan bahwa baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah Sayyidul Anbiya, pangulunna sininna nabi, pemimpin para nabi baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Koni. Dari Masjidil Aqsa, Haram ke Masjidil Aqsa, itu yang dimaksud dengan Isra, diperjalankan oleh Allah di waktu malam. Dari Masjidil Aqsa ke Sidratul Muntaha, inilah yang dimaksud dengan Mi'raj, bertemu dengan Allah. Menreni Nabitta sibawa malaikat Jibril di langit pertama bertemu dengan Nabi. Hei. Hei. Siruntui Nabi niga? Iya, tau semana ni je tallupai mi. Iya. Siruntui sibawa Nabi Adam alaihi salam. Di langit kedua, siruntui sibawa Nabi Isa alaihi salam. Di langit ketiga, siruntui dengan Nabi Yusuf alaihi salam. Di langit keempat, bertemu dengan Nabi Isa sih? Ibrahim. Nabi Idris alaihi, di langit kelima bertemu dengan Nabi Harun alaihi salam. Di langit keenam bertemu dengan Nabi Nabi Muhammad jokka iye, bocil, Nabi Muhammad. Masya Allah. Nabi Musa alaihi salam. Di langit ketujuh bertemu dengan Nabi Isa sih? Ibrahim alaihissalam. Iya, di. Maga ko je tu? Muka buat tu acara ko tu. Tajeng, tajeng, dia metta 10 menit, 5 menit, sesuai dengan perjanjian, setengah 10. Magai? Ampai malessi kai, nasaba setengah 10 paja ni. Tapi, he, dari langit ketujuh bertemu dengan Nabi Ibrahim, menreni Nabitta. Apakah langsung ke Sidratul Muntaha? Ternyata tidak, Pak. Leppangi Nabitta okko. Baital Makmur. Tadi Baital Maqdis. Baital Makmur ko ini onroanna malaika'e beribadah kepada Allah. Mulai sejak diciptakannya malaikat itu sampai datangnya hari kiamat, ko ini tuli mattawapo malaika'e sampai datangnya hari kiamatnya Allah. Di Baital Makmur makkadai malaikat Jibril, "Muhammad, ai de nakulle menre. Appanna-appanna menreka Muhammad, ancuruka." Makanya ale-alena mani Nabitta siruntu Puang Allah Ta'ala. Menre ko Sidratul Muntaha, de'pa nasiruntu Puang Allah Ta'ala ternyata, Pak Ibu. Tapi menre si Nabitta yang namanya istawa. Okkoni onroanna Puang Allah Ta'ala, siruntu sibawa Nabitta. Mabbarasallangi Nabitta, aga barasallanna Nabitta? Attahiyatu Mubarakatu salawatu tayyibatu lillah. Stop, stop. Najawabpi Puang Allah Ta'ala, "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullah wa barakatuh." Stop, stop, stop. Najawab si Nabitta, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Tabe, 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 pae. Okko ini, ko massempajaki na to mattahiya, aja tabampe lao pada ko nalelluki bokka mamang. Attahiyatu barakatuh salawatu tayyibatu. Tabe, tabe. Tabe bunda di, iya, aja, aja. Usahakangi tapolo-polo okkoe nasaba magi adanna Nabitta Puang Allah Ta'ala, lalu kemudian najawab si Nabitta, "Attahiyatul mubarakatu salawatu tayyibatu lillah." Onroki cinampa mua. "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh." Onroki si cinampa. "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa," idi mani. Okkoni, Pak. Ibu e, Dek. Tapolo-polo, oke. Mabbarasallangi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebuah kehormatan baginda Rasulullah bertemu dengan Allah. Najawab Puang Allah Ta'ala, "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullah. Saya sudah rahmati engkau ya Muhammad. Saya akan selamatkan engkau ya Muhammad." Apa kata Nabi Muhammad? Najawab, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Tapasalamaka Puang, tapi tapasalama toi hambamu yang soleh dan soleha. Siapa mereka yang dimaksud oleh baginda Rasul? Idi mana nai, Pak? Makanya tapakanjaki koe tahiyata e. Iya. Accurita tareka siki kenre pale onna bapak e. Oh. Itu kayaknya langsung madero. Oh iya. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi tapakanjaki koe bunda. Ustaz, maka to sinangka Nabi Ibrahim iteppu ko tahiya e. Ah. Tabe. Mattareka kiwanne. De, iya, iya, iya. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Muhammad, micawe ni subuh, rewano." Wah, yalengngi ole-ole Nabitta, aga ole-ole yalengngi? Sempajang 50 wettu. Eh, Muhammad, engka ole-ole, bolengngi ummakmu. Siapa? Rewa ni Nabitta, leppangi okko Baital Makmur. Jibril, to rewa na masiga melo ni subuh. Lattui okko langit keenam, langit ketujuh siruntu Nabi Ibrahim alaihissalam. Makkeda Nabi Ibrahim, "Eh, assalamualaikum Muhammad." "Waalaikumsalam." "Eh, pole naki siruntu, pole nasa, pole na, aga ole-ole nalengngi?" Naseng engka je, he. Sempajang nalengnga Puang Allah Ta'ala 50 wettu. Apa kata Ibrahim? "Muhammad, millau tulunga iya ku massempajangngi ummata ya Muhammad, naillau doanganga ilalang sempajanna. Seperdua dari ibadahku saya akan berikan kepada umatmu ya Muhammad nanti di yaumil qiyamah." Masya Allah. Iya. Itulah sehingga dalam tahiyat, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, "Assalamu alaika ayuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali Ibrahim." Apa kata Nabi Ibrahim? "Millau tulunga naillau doanganga ummata ya Muhammad ilalang sempajanna, seperdua dari ibadahku saya akan berikan hadiah kepadanya nanti di yaumil qiyamah." Jadi kita semua ini, Pak Ibu, insya Allah natajeng naki pangulutta Nabi Ibrahim, meloki na bagi-bagian hadiah. Makanya tapakanja-kanjaki koe ko mattahiyaki di. Di. Bahkan pada saat itu, makkeda Nabi Ibrahim ko Puang Allah Ta'ala, "Eh Puang, meloka je massidekka ko ummata, bukan cuma umatnya Nabi Muhammad, sininna atatta ya Puang." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Meloko massidekka aga Ibrahim?" "Meloka massidekka mappammula iya essoewe sampai datangnya hari kiamatmu ya Allah." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "De mulle Ibrahim." Makkeda Nabi Ibrahim, "Saya tahu saya tidak mampu ya Allah, tapi saya tahu Allah mampu memberikan untukku." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Iya ko iya tu elokmu Ibrahim, saya panggil malaikat Jibril." Yobbi malaikat Jibril ko Puang Allah Ta'ala, "Jibril, tamako okko suruga, loko mala kapuru, engka tu dipake macce." Puale. Puale, Puang, puale. Kapuru, kapuru. Iya, kapur. Iya. Iya, iya, kapur. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Jibril, loko mala kapur. Puale, oko suruga. Sikarau." Loi mala malaikat Jibril. Alengngi Ibrahim. Nakatenni Nabi Ibrahim iro pualewe. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Ibrahim, loko ko tangana tasie, amporangngi tu pualewe." Itulah yang menjadi garam sampai hari ini, Pak Ibu sidang jemaah yang dimuliakan Allah. Iyanatu pajjewe passidekkana Nabi Ibrahim alaihissalam untuk atanna Puang Allah Ta'ala. Makanya itu pajjewe, Pak, tabe, ada keistimewaannya itu garam. Tabe, Bu. Oh, besti. Iyatu pajjewe, Bunda, tabe, anak-anak tau, oh, matinro, oh, matinro toni indona. Iya, gara-gara pajje miro. Iya, tabe, Bunda, di. Oh, tabe. Iyatu appota e, anakta e, biccu e, we, sebelum makan tapamimmikangngi jolo pajje. Iya, Dek, tapamimmikangngi pajje. Istimewanya itu, keistimewaannya itu garam, insya Allah akan menyamai kecerdasannya Nabi Ibrahim alaihissalam. Anak-anak biccu itu makanja, anak-anak biccu e. Dek, pamimmikangngi jolo pajje. Dek, aja nana sisinru. Cedde na pamimmikangngi. Anu, hanya kurang pamimmikangngi. Ini yang pertama, yang kedua tabe, Pak. Iya, ko engka mo racunna iyaro matu soto e, engka pada ita ko soto matu yanre. Dek? Engka ji wita kecakna sibawa lombokna sibawa. Tapi degaga wita ko soto e. Oh, iya, iya. Barang siapa yang memakan garam sebelum makan, kalau makanan itu beracun, insya Allah akan dinetralisir dalam tubuh kita oleh garam itu. Jadi penetralisir racun itu, pajje. Dek, Ibu. Kemudian tabe, Pak, khusus untuk idi urane, Pak. Ternyata itu pajje, Pak. Amalkan kini, Bang. Iya. Amalkan. Iya. Aja tosi nasi litere. Iya, tapi makkeda itu panritae, tania pajje alusue, Pak. Pajje mabbiji-biji, pole je ponto. Iya, iya, yang berbiji-biji. Iya, tale sebelum makan, Pak. Lalu kemudian sebelum minum, Pak. Iya, tamalkan ngaji. Itulah istimewanya garam, Pak. Dek. Iya, inilah sedekahnya Nabi Ibrahim. Jadi itu pajjewe, pasti sedekahna Nabi Ibrahim untuk idi umat Nabi Muhammad dan hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. 5 menit manne, 5 menit manne. Iya, itu langsung nah, ipano ni Nabitta e. Dari langit ketujuh, no yoko langit keenam, siruntu Nabi Musa, okoni, Pak. Makkeda Nabi Musa, "Eh Muhammad, pole lagi suruntu Puang Allah Ta'ala, pole na, aga ole-ole nalengngi." Naseng engka je sempajang 50 tunna. Makkeda Nabi Musa, "Eh, Muhammad. Illaui pakurangiwi, de nulle jamai ummata itu Muhammad. De nulle jamai." Menre Nabitta millaui. Noni Nabitta makkedai Nabi Musa, "Jadi siaga mani?" Naseng 45. Makkeda Nabi Musa, "Eh, Muhammad, enre pu." Lao lisui Nabitta, lao lisui siruntu Puang Allah Ta'ala, nillau kurang. Sampai siaga mani, makkeda Nabi Musa, "Siaga ni Muhammad?" Naseng lima. Makkeda Nabi Musa, "Enre mopo." Itu bae. "Enre po." Makkeda Nabi Musa, "Siddi namuillau Muhammad." Weh, rio paga tau kuttu bennengi siddi mi. Di? Makkeda Nabi Musa, "De nulle jamai Muhammad. Iya lagi siddi Muhammad e. Siddi lagi, de nulle jamai ummata Muhammad. Apalagi ko iya tu limae. Ummaku lagi ya Muhammad, maloppo badanna, malampe umuru'na. De nulle jamai lima waktu itu." Terjawab hari ini, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. De, engka tau maloppo badanna, bu, wega tatto'na. De nulle massempajang, Pak. Makkeda Nabi Musa, "De nulle jamai. Ummaku malampe umuru'na, maloppo badanna. Apalagi ummata ya Muhammad." Alena tona dattulu, tau semasa dattulu. Iya, biccu. Pance. Kate. Alena tona dattulu, alena tona maponco umuruna, alena tona matu kuttu. Terjawab hari ini, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Makanya, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi shalihin." Inilah yang disampaikan oleh baginda Rasulullah. "Ya Allah, jangan cuman aku yang Engkau selamatkan, tapi juga selamatkan hamba-Mu, ya Allah, umatku yang saleh dan saleha." Kita semualah ini yang melaksanakan salat, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Pak Ibu sidang jamaah, mapai, amin. Mana saya dikada amin? Tapi, Pak, ye, ditambahi, Bi? Oh, jadi pada pacet, Bi. Tapi berbicara masalah salat, Pak Ibu, tapi Bunda, aja ki nengka tacarebiangi sempajangnge. Iya, ini pesannya ini. Aja ki nengka tacarebiangi sempajangnge. Embo itu disanga tu carebiangi sempajangnge, Ustaz. Kega aja ya seru makkeda carebiangi sempajangnge, Ustaz, tapi Bunda. Iya. Fawailul lil musallin. Makkeda Puang Allah Ta'ala, celakalah mereka yang salat. Orang yang salat saja celaka, Pak, kata Allah. Puang Allah Ta'ala makkeda, Pak. Fawailul lil musallin. Celakalah mereka orang yang salat. Siapa mereka? Alladzina hum an salatihim sahun. Yang lalai dalam salatnya. Mana yang termasuk lalai dalam salat? Elo-elona pada massempajang. Mangaji radio e, nasaba melo elo bottingnge, lettu okko bottingnge mangaji radio, ai, de topa wajang. Ai, tabe, tabe, tabe. Ibu. Oh, micai. Ibu. Tabe Bunda, tabe Bunda, mapparingerrang Bunda de. Iye, loga maki bottingnge Bunda, gara-gara bulu mata tattongkangnge minennangi. Bulu mata anti badai. Iyemi itanennengi ampai de to massempajang tepat waktu. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Fawailul lil musallin." Celakalah mereka yang salat, kata Allah. "Alladzina hum an salatihim sahun." Elo-elona pa massempajang. Nadapi wettunna sempajangnge nasa, ai, de'pa. Latu tette 3 itu sempajang loro e. Tabe, tabe, tabe. Biasa ki? Biasa ki? Oh, iya. Tarobani, Bunda. Deh. Tarobani. Iya. Yang dimaksud dengan lalai dalam salat, tabe, jangan sampai massempajang ki karena ada udang di balik batu. Fawailul lil musallin. Massempajang ki, isappa iyaro masigie. Wah, koro masigie ro, engka bongi yalekki ko loki massempajang, wah, tabe, Bunda. De'to gapa gaga koe. Ngapai? Oh, koe muakka. Iya, wakka. Jangan sampai massempajang ki, Bunda, gara-gara engkami bongi melo yalekki atau lipa iyarega asongko iyarega apaka. Lain ini. Fawailul musallin ini. Celakalah orang yang salat, kata Allah, yang lalai dalam salatnya. Kenapa? Massempajangi gara-gara hadi. Kalamanganna, isalai ro masigi e sideppe bola e. De'to gapa gaga koe. Okko mi wakka. Tapi de mapparingerrang ma, Bunda, mapparingerrang ma. Iya, iya pale iya ko de to melo koe massempajangi nasaba melo siki. Wah, melo kaya sappa iya saksi nanti ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Ulele iya masigie, melo sikallo Al Munawir, melo sikallo Al Falah, melo sikallo. Wah, makanja. Tapi ko tallelloi masigie gara-gara engka koro masigie, engka hadiana lipa, engka baju. Oh, fawailul lil musallin. Oi, de'to gaga okkoe. Ah, alhamdulillah. Okkoe muwakka. Iya. Iya. Jangan sampai kita salat, Bunda. Jangan sampai massempajang, massempajang. Mapa ya kasi nasi kuah-kuah aja pakkalinangi mi. Deh. Itata naja massempajang, sipeddi-peddita je. Wajar ketika salat tidak memberikan cahaya dalam rumah tangga kita. Wajar ketika salat tidak memberikan cahaya dalam kehidupan kita. Massempajangi, lalai dalam salatnya. Hei! Takkajenna manengi bunda-bunda yang makkarai, pada jasa dikoya napakennai sase. Oh, deh. Apa ringarra ma Bunda Besti? Dek, apa ringarra ma Pak? Dek, Pak Ibu sidang jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, aja kita caribiangi sempajangnge. Orang yang sholat saja celaka, apalagi ko to de' tu massempajang, Pak. Man taraka salatan muta'ammidan, barang siapa yang sengaja meninggalkan sholatnya, kata Allah, kata Rasulullah, faqad kafara jiharah, maka dia kafir secara jelas-jelas, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang sengaja meninggalkan Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Itu. Ko setuju makkeda melo ni manre soto, Bapak. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi intinya Isra Mi'raj kita pada malam ini satu yang perlu kita jaga. Ayo, tabe Bunda, cedde wallupai. Memasuki bulan Ramadan, terakhir, terakhir, Dek. Terakhir, Pak, Dek. Magai. Iya, nanti paja ku pajai. Makkeda terakhir. Ya, tabe Bunda, Dek. Melo kita uleng Ramalang, ada dua yang saya pesankan. Perbaiki hubungan kita kepada Allah, bersihkan hubungan kita kepada Allah. Oh, apa tu disanga, Ustaz? Aga je yaseng, Ustaz? Tabe, setiap tengah malam, mulai malam ini Bunda amalkan kini. Biasa mana moki ga moto tengah benni? Moto ki maga? Sebelum bangun sholat, sebelum sholat tahajud, Bunda, usahakan ke sebelum masuk bulan Ramadan, banyak-banyak ki beristighfar, perbaiki, bersihkan hubungan kita kepada Allah. Nasaba melo kita ma bulan suci Ramadan, usahakan bersihkan, sucikan hubungan kita kepada Allah. Bagaimana caranya? Semua dosa-dosa kita, kita mohonkan ampun kepada Allah di tengah malam yang paling sangat luar biasa waktunya. Sebelum sholat tahajud, massempajang toba naki ruang rakang. Biasa moki massempajang toba, Bunda? Usalli sunnatat taubah rakataini lillahi ta'ala. Ustaz, iya ko de' nayapala bahasa Arabna, tapa bahasa Ogi ni. Wedding, Ustaz, wedding. Pa bahasa Indonesia, Ustaz, bisa. Iba bahasa Inggris, Ustaz, yes. Idi mani. Jadi, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya ko pura naki ruang rakang, di rakaat pertama baca surah Al-Fatihah, Qul ya ayyuhal kafirun. Di rakaat kedua, kata Kiai Haji Abdul Somad, di rakaat kedua baca surah Al-Fatihah, lalu kemudian pangumpuan membaca surah Al-Ikhlas. Tapala mana muka surah Al-Ikhlas? Iya ko de' tapala Qul huwallahu ahad, silampe-lampe mo itu. Ko purani tabaca, mabbarasallanni, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Angkat tangan kita, Bunda. Mohonkan kepada Allah, apa mulai millau dampengi, "Ya Allah, ampunkan dosa tanganku ini, ya Allah. Adampengi kasi dosana jarikku, Puang. Biasa kasi maccoba rambutan, megala." Tapi mapparengngerang Bunda, de'. Pawattu rambutan si. Biasa megangi paccobana, naiya nallinna. Biasa tapi mohonkan kepada Allah. Menre si okko matae, "Ya Allah, adampengi kasi dosana kasi matakku, Puang. Kakita-kita itu, Puang. Iya, na kasi matakku sessa kasi lakkaikku, Puang. Weh. Agi-agi melo naita, iyaro melo nalli, weh." Di, bodi. Mohonkan ampun mata kita, Bunda. Iya, na matatta itu sessa itu lakkaitta, besti. Iya. Naita te mappake jilbab sisesa melo toi. Napudangngi bapakna, "We, Pak, meloka malli jilbab sisesa." Makkeda lakkainna, "Namu dua, sayang." Makkeda bainena, "We, tassemmoga jaro hargana sisesae?" Makkeda, "Wih, paling 50 sama." Ih, tasseddi juta setengah. Asanna mopa, Pak, jilbab sisesa. Masessa ki, Pak. Engka tu jilbabna makkunraie passisesa, Pak. Liwa sulitna, Pak. Dari namanya saja masessa memang ni, Pak. Masya Allah. Deh. Annosi okos timue, Puang, adampengi. Maja namengi. Pada je panitia ko melo nasuro paja. Ya Allah, dampengi kasi dosana kasi timukku, Puang, we, Puang, e. Iya, na kasi timukku tuli gerra-gerra kasi lakkaiku, Bang. Oh, Bunda. Tapi ajaki kasi tagerra-gerra, Bapak, Bunda. Dosa loppo. Di, Pak Besti. De nawedding maloppo saddatta, Bunda Besti, okko sadda. De to gaga koe, de to gaga, Pak. Alhamdulillah. Wedding mo maloppo saddatta okko lakkaitta, Bunda Besti, ya ko lakkai ban. Layar sentuh. Pole kenroko. Iya. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi mohon ki kepada Allah, semua anggota tubuh kita mohonkan kepada Allah. Ini yang pertama, Dek. Sebelum masuk bulan Ramadan, Bunda, perbaiki hubungan kita, bersihkan hubungan kita kepada Allah. Yang kedua, bersihkan hubungan kita kepada sesama manusia. Bagaimana caranya, Ustaz? Iyaro engkae bombe'na, Bunda, aja tabawai bombe tama uleng Ramalang, aja. Woi. Aja. Jangan sampai tabawai tama uleng Ramalang bombe'ta, Bunda, weh. Jangan mengotori bulan suci Ramadan karena sibombeki, aja. Weh, aja. Makanya tabe, Bunda, ya ko rewe naki matu Isra Mi'raj, leppang memang naki bolana. Assalamualaikum. Iya ko je tu? Iya je, amma'na Lina. Betul. Magi je amma'na Lina? Weh, to siaddampa-dampangeng, Besti. Aga? Wih, de udampengeng ko pada gila ada tu, de udampengeng. Iya ko pole to naki melo millau dampa, Bunda, na de nadampengiki alena mani punna urusan ko Puang Allah Taala, de. Ustaz, we, masiri ka kasi, Ustaz, ya koloi bolana, Ustaz. Lewat WA saja, Besti. Minta maaf sebelum masuk bulan suci Ramadan, de tasiaddampa-dampengeng, Besti. Sudah, selesai. Di? Iya. Lo gamaki okkoro nasuroki mada. Mupaddiki atikku. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, perbaiki hubungan kepada Allah, perbaiki hubungan kepada sesama manusia. Makkoniro kapang wale siparengngerang, Pak Ibu, Dek. Aja nakko makko. Apa? Ya, macca gitu ini, macca jadi. Iya, macca gitu ini, tudang-tudang ni. Sanre-sanre ki je. Engke. Mabbatu ni ke. Masya Allah. Apa kadera? Melo kamu kena kedua. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan, insya Allah, melalui peringatan Isra Mi'raj kita pada malam hari ini, wedding ipakanjaki hubungan ta lao ri Puang Allah Ta'ala. Bagaimana caranya? Yakni dengan memperbaiki kualitas salat kita, Bunda. Yang kedua, perbaiki hubungan kita kepada sesama manusia. Duribat alaihimus zillatu aina ma suqifu illa bihablin minallah wa hablin minan nas. Kita semua ini akan hina di mata Allah. Hanya dua yang mulia, yang memperbaiki hubungannya kepada Allah dan yang memperbaiki hubungannya kepada sesama manusia. Mudah-mudahan, insya Allah, kita semua ini umat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Natajenni Nabitta ko babanna suruga, nasaba magi ri wattutta tuo okko lino, kita senantiasa menghidupkan sunnah Rasulullah. Apa kata Rasul? "Man ahya sunnati faqad ahabbani." Barang siapa yang menghidupkan sunnahku, maka dia cinta kepadaku, kata Rasul. "Wa man ahabbani kana ma'i fil jannah," dan barang siapa yang cinta kepadaku, maka dia akan bersamaku masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebelum kita akhiri, mari kita bersalawat kepada baginda Rasul. Sallallahu ala, sallallahu alaihi, sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah. Mari kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuafi ni'mahu wa yukafi mazida. Ya Rabbana lakal hamd. Kama yanbaghi li jalalikal karim wa azimi sultanik. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikanlah perkumpulan kami pada malam ini, ya Allah, perkumpulan yang Engkau rahmati, ya Allah, perkumpulan yang Engkau ridai, ya Allah. Bimbing kami selalu ke jalan-Mu, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami. Allahumma rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Akhir dawana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.